Kicilin gani dok salam jo tono lam sogo khabai kubai hingke nang basang tu thege tini ang khakulu kaka mukte abo sapului satang khalai mono hingke ang tabukle ui thangsi no satang khalai mo khasi satang sona boy ani puilan nangiro ani naji tui kutugui dokha ang tui bokse tanga sakang hingke suda iko suda no jani jama ojone suda khijori kha ang yani kutugui phekya hingke ang tabuk khijon nairo ani moso ang sui kaham ka phegoi rikha ke tabo khijona iro ani akran berma ang joto sui jon bajagi mo ke khijoni rikha ke imo kurukha ke mukha ke ang iro khijona ani khakulu tatang khanya ke khakulu khijona ke ang 2 minit ulah hai phai pinai ke naji tabo ang 2 minit ulah hai phai pikha hingke ang tabo iro naji som jani je sabon ojon khe ang somri rikha ke somri ma ulah hingke ang kisam no koloi rikha koloi rumai ulah hingke ang tabo iro khijonai ani khakulu naji hi khakulu khijon ka ang khakulu ma son kisa kusu kodok kodok he manao hingke kepe ya khakuro kisa muka hingke ang iro tep dong ani hasing plai hasing bokong ro ang jo tori nai tini ro ke ang hai 2 minit ulah hai phai pinai ke naji tawa hai ang 2 minit lo phai pikha ani khakuro muti muti ong bai kha hingke ang ta bira kisonai ani hasing bokong ni rai kaham kai na jaga sui hasing bokong plai jo to ang sapuli ribe ke ro nge hasing bokong ri kan hingke sini bela juga pakai motor mau jongo dia hajang mungkin patla kai rai di kai ko dia angkat mana bisa kaham ke koloi bisa mugara tu hai 2 minit ulang hai pinai 2 minit ulang hai gain ke ani terus tongko ka kamu bu ko ekta di nai ro than tha ani kai tham di nai ang ro kan naji ani to tori ma hajing blai ro hasing ro bokong ro kaham kai tabi hi mobile kha 2 minit lang hai phai pikha hingke ang tabu khisunai ro ani ka kamu na ang sui bu ro khibinya ja kaham kai bakla hingke ang tabu ka kamu kai ngai thamri ri khai ro sini chatang ro ka kamu ri kha hingke belai no thogo na om he kai songi ja ni try khai logan ro an sette kaham kai songi mana kothok kai hingke an tabu ka kamu man kisa mui photograph mo ani catang hingga 2 minit ulang hai tu phai pinai hingga ang 2 minit ulang hai phai pikha naji ani ka kamro di mane kaham kai mobile kha hingga ang tabo kisa som sarai nyai nai ani som rok nangkha suta rok na to nangkha kisa ang som ri nai te kisa som somre ani moro joto tau mobile kha ready sana hingke sungsai maka hingke karsina hingke nara ani video no ke mu nai somjani jongta hingke nara like share khaje kabang kabang kha nara nge bai abrong bai hingke nara ke wani sala kadalong jongta hingke nara subscribe kan ta pogdi genero bell icon sala nibo hingke ta pogdi nara desa ani tal video mani thangai daki kakri